Sko ávinningurinn af því að vinna jafnt og þétt að jafnréttismálum þegar þú finnur að þetta orðið sjálfbært, þetta gerist að sjálfu sér. Ávinningurinn kannski fyrst og fremst sá að maður tvöfaldar möguleikan á því að ná í gott starfsfólk og að maður tryggir að málaflokkurinn sé á dagskrá í breiðu samhengi, ekki bara varðandi ráðningar, heldur líka hvernig við þjálfum, hvernig við tengjumst hvort öðru og hvernig við byggjum hvort annað upp, tengjum saman einstaklinga og fyrirmyndir og hvernig við náum til fólks út í atvinnulífinu eða í skólunum og annars staðar. Ef við nálgum þetta í breiðu samhengi, þá nær maður bara miklu betri árangri. Ekki bara í tölfræðinni, heldur líka hvernig einstaklinga maður laður af og hvernig menningu við náum á vinnustaðnum. Og að lokum, hversu vel okkur gengur sem fyrirtæki. Þetta vegferð sem tekur tíma. Það mikilvægt að gera sér grein fyrir því án þess þó að sýna því einhverja sérstaka þolinmæði. Maður verður einfaldlega að tryggja að þessi málaflokkur sé alltaf á dagskrá. Það nú bara þannig að allar rannsóknir styðja það að vinna að jafnréttismálum. Það skila bara betri vinnustað. Og mér finnst í rauninni sjálf bara mjög erfið tilhugsun ef við hefðum ekki verið að vinna í markvisst jafnréttismálum í samstæðinni því að vinnustaðan okkar bara svo miklu betri. Og við höfum alveg staðfesta mælinga til þess að sanna það. Ekki bara rekstralegan ávinning sem bara blasir við, heldur hefur einnig starfsánægja aukist mjög mikið í samstæðinni og það sem kannski gaman að segja frá að hún hefur aukist meira hjá körlum.